Helo a croeso i'r trydydd gwers Mathemateg TGAU efo fi Mr David Williams a Mr Gwenallt Jones. Heddiw bydd Mr Jones yn sôn am Theorem Pythagoras, Trigonometreg a Siapiau Cyflun. Cofiwch, os oes gennych chi gwestiwn, allwch chi ofyn cwestiwn drwy'r system yma. Hefyd, rwyf wedi roid link dolen i lle mae gweddill y gwersi ar gael. Iawn, diolch yn fawr Mr Jones. Diolch Mr Williams. Croeso i'r sesiwn 3. So heddiw ni'n mynd i ganolbwyntio ar, fel mae Mr Williams wedi sôn yn barod, Theorem Pythagoras yn gyntaf, wedyn edrychwn ni ar Trigonometreg, wedyn edrychwn ni ar Siapiau Cyflun, a wedyn bydd cwbl o gwestiynau cyn bod bydd y TGAU i mynd drosto fel yr arfer ni wedi bod yn wneud. Felly, Theorem Pythagoras i ddechrau. Bach o nodiadau falle i ddechrau chi off, i atgoffa chi o gwbl o bethau. So mae'r ochr hiraf mewn triongl ongl sgwâr yn cael ei nawr yn hypotenuse. So gobeithio bod yna ddim yn gair dieithr i chi. So hypotenuse yw'r ochr hiraf. Mae fe o hyd gyferbyn ar ongl sgwâr. So fel chi wedi gweld yn yr diagram sy'n ni fan hyn, yr hy sy'n cyfathrebu'r hypotenuse, achos ta hwnna sy'n gyferbyn yr ongl sgwâr. Beth yw bwriad Theorem Pythagoras? Mae fe'n ffordd o gyfrifo trydydd ochr triongl ongl sgwâr. Mae hwnna'n bwysig ongl sgwâr, triongl ongl sgwâr. Mae rhaid bod yn ei ongl sgwâr mwyn bod Theorem Pythagoras yn gweithio. Beth sydd angen yn ni? Wel, bydd angen y ddau ochr arall. Okay? So mae angen unrhyw ddoi o'r ochr arall, hyd yr ochr arall, a byddwn ni'n gallu defnyddio Theorem Pythagoras i weithio mas y drydydd ochr. Nawr yn ei gyfanrwydd, dyma'r hafaliad. So hy wedi sgwario sef y hypotenuse yw a wedi sgwario adio b wedi sgwario. Dyna'r theorem fel mae fe ar hyn o bryd. Hy yn amlwg yn dynodi'r hypotenuse, a b yw'n dynodi'r ddwy o'r ochr arall. Does dim ots pwy ffordd maen nhw, a neu b a, does dim ots. Okay? A wedyn mewn geiriau, Theorem Pythagoras cael ei sgwennu fel sgwar hypotenuse yn hafal i swm sgwario'r ddwy ochr. Okay? A dyna llun wedyn chi gael gweld beth ni'n trafod. Felly, enghreifftiau i ddechrau. Fi'n mynd i ddangos tair enghraifft i chi. So yn gyntaf, fi'n mynd i labelu nhw i wybod pa yw'r hypotenuse, sef yr un hirach. Wel, gyda hwn yw'r hypotenuse, sef yr un sy'n gyferbyn yr ongl sgwâr. Felly, fi'n mynd i alw hwn yn a hwn yn b. Okay. Nawr, gyda'r fformula, os y'n ni gyda angen darganfod yr un hiraf, i ni'n gallu cyfeirio nôl at y hafaliad hyn, sef hy wedi sgwario yw a wedi sgwario plus b wedi sgwario. Bydd hwnna'n gallu ni wneud reit. Mae gennym ni gwerth ar gyfer a, sef 2, ar gyfer b, sef 5. Felly allwn ni weithio rhain mas yw 4, adio 25. Felly mae hy wedi sgwario adio rhain yn cael 29. Felly hy, a dyma lle mae'n rhaid i fod yn ofalus. Fan hyn fi wedi gweithio mas hy wedi sgwario yw 29, felly'r gwrthwyneb o sgwario yw ail isradd. A felly mae hy yn gweithio mas, a fi'n mynd i wneud ei un lledegol 5.4 cm. Nawr gyda atebion Pythagoras, ni'n gallu gwirio i weld os mae fe'n gwneud synwyr, a gan fod hypotenuse yw'r un hiraf, fi'n hapus gyda'n ateb i achos bod e'n fwy na 5, mae fe'n fwy na 2, felly 5.4 yn gwneud synwyr fel yr ochr hiraf. Yr ail enghraifft, eto na fi roi hy mewn, a b, does dim ots, os na fi alw hwnna'n a hwnna'n b. Nawr, beth sy'n wahanol tro hyn, fi'n mynd i newid y fformula chydig, neu ail drefnu fe. So fi moyn darganfod a. Felly mae a wedi sgwario yw. A hwn yw ble mae'n chi fod yn falus iawn, yr hy hyn sy'n gorfod o gyntaf, achos hwn yw'r un hiraf. So hy wedi sgwario, a achos bod fi'n ail drefnu, fi'n tynnu b wedi sgwario, tynnu'r ochr hyn. Okay, so mae hwn ail drefnu tyn fach, so a wedi sgwario, so a yw'r beth fi'n moyn ffindio, a b yn cael ei rhoi fi yn hy sy'n gorfod achos hwn yw'r un hiraf. Felly, am newid nawr, rhoi rhifau mewn, 6 wedi sgwario, tynnu 5 wedi sgwario, 36 yw 6 wedi sgwario, sef 6 a 6,
5 wrth losi 5 yn 25. Mae a wedi sgwario yn dod i 11. Y cam nesaf, cofiwch, symud yr sgwario, felly bydd y newid i ail isradd, a'i orffen 3.3 cm i 1 lle degol. Eto, gwirio odi yn neud synwyr, o'r 6 yw'r ochr hiraf, gan mae'r hypotenuse yw'r ochr hiraf, 3.3 odi, mae'n llai na 6, gret, fi'n hapus dy'r ateb yna. C, eto, rhywbeth tebyg, H, A, B. Eto, does dim os pwy ffordd yw A, B. Trwy hyn, B i fi moyn darganfod. Felly, B wedi sgwario. Fan hyn eto, cofiwch hwn, fi'n ail drefnu. H wedi sgwario gan mae'r un hiraf yw hwnna, so hwnna sy'n dod yn gyntaf. Tynnu A wedi sgwario. So A wedi sgwario'r un bach hyn. Felly, gweithio mas B wedi sgwario. 7 wedi sgwario, tynnu 2 wedi sgwario. 7 wedi sgwario yw 7 llosi 7, sef 49. 2 wedi sgwario yw 4, sef 2 llosi 2. Gweithio hwn mas. 49 tynnu 4 yw 45. Y cam yma eto, ail isradd, achos bod sgwario newid. So, data trafaliad, a mae B yn gweithio mas fel 6.7 cm i 1 lle degol. Eto edrych nôl, H yw'r hypotenuse, yr ochr hiraf yn 7. Ydy ateb fi'n llai na 7? Wel, ydy, ychydig yn llai, felly fi'n hapus bod hwnna'n mynd i fod yn 6.7. Os cofiwch, H bob tro yw'r un hiraf, felly na pham chi'n gallu gwirio i weld os mae'n iawn. So dyna'r enghreifftiau i ddechrau. Dyma ymarfer 1 i chi. Ymarfer 1 gyd yn edrych ar y fformula cyntaf, so maen nhw'n gyd yn debyg i'r ymarfer A, enghraifft A fi wedi wneud fan hyn. Felly mae gyda chi rheina i weithio trwyddo am amser eich hunan. A nodwch bod yn gofyn am tagrynu i 2 le degol. Felly os na fi cwestiwn B i ddechrau chi off. Eto fi'n mynd i labelu, so hwnna yw H a B. H, hypotenuse yr un hira, wastad gyferbyn y ongl sgwar. Felly mae H wedi sgwario. H fi moyn darganfod, felly mae A wedi sgwario plus B wedi sgwario. Achos dyna'r 2 lleiaf. Am newid, rhoi rhifau mewn. Beth sydd gyda ni 6.5 wedi sgwario, plus 3 wedi sgwario. Gweithio rhain yma sy'n 42.25, adio 9. Rhain i gweithio mas i fod yn 3. Oops, fi ddim yn camfod i fan. Dwi'n gael hwnna godi. Hwna gweithio mas i fod yn 51.25. Felly, cam ora cofiwch, ail israddio. A wedyn ni 2 le degol trwy hyn. A fi'n cael 7 pwynt. Mae gyda fi 7.158, felly mae'n 7.16 cm i 2 le degol. Eto gwirio, ydy am fwy na'r un 6.5, wel ydy, ydy am fwy na 3, ydy, fi'n hapus bod yr ateb na'n neud synwyr. Gallwch chi trial y gweddill. Ymarfer 2, yr un fath o beth a enghraifft B a C. So ni'n edrych fwy ar y tynnu trwy hyn. Fi'n mynd i wneud un dych chi'n barod, na fi cwestiwn ych trwy hyn. So cwestiwn ych. Hypotenuse, yr un hira, A B. Dim os pwy ffordd rownd i'r una. Gwared yr una. Felly trwy hyn, fi moyn ffind darganfod B. Felly os fi moyn darganfod un o'r A's neu B's, yr un lleia, mae H wedi sgwario yn dod gyntaf, tynnu A wedi sgwario. Felly mynd ati, H wedi sgwario 7.3 wedi sgwario, tynnu 4.8 wedi sgwario. Gweithio rhain am mas, gael 53.29. Tynnu, beth yw hwnna, 4.8 wedi sgwario yw 23.04.
Fi'n neud some tynnu wedyn. I gael ateb o 30.24. Cofiwch y cam ola. Ail estraddio. A'i orffen. 2.5, sori hwnna. Cam ola ail estraddio i gael 5.5 i ddail y deigl 5.50 centimetr. Gwirio, ydy yn llai na 7.3, achos 7.3 yw'r un hira, ydy, felly fi'n hapus ta'r ateb. OK. Gallwch chi bwyd yma ar gweddill, ar un beth ymarfer 3 eto, ddail y deigl, bach o gymysgedd i chi i fwrw ati gyda'r rheina. Mae fi'n symud i trigonometreg. So mae'n rhywbeth wahanol. Okay, so pidwch cymysgu'n rhan. Pythagoras yn un peth, trigonometreg yn byr rhywbeth arall. Beth ni'n edrych ar tro yma gyda trigonometreg, ni'n edrych ar unrhyw ongl a ddwy ochr. Okay, so fel chi'n gallu gweld yn enghraifft fan hyn, mae gyda ni dwy ochr a byddwn ni darganfod ongl. Neu mae gyda ni un o'r ochrau, un o'r onglau, a ni moyn darganfod yr ail ochr. So mae'n gorfod ymwneud gyda dwy ochr ac un ongl. Ni'n edrych ar perthynas rhwng, eto ni'n edrych ar ongl sgwar, y triongl ongl sgwar. Okay? So, yr un peth ar Pythagoras, ni'n gorfod edrych ar onglau triongl ongl sgwar, sef yn 90 gradd, a ni'n edrych i libelu. Pam byddwn ni'n libelu tro yma, mae fe'n bwysig bod ni'n defnyddio mae'r hypotenuse dyn ni, sef y hy, neu beth byddai'n libelu fel hy, sef yr un hiraf ar un gyferbyn y ongl sgwar. Mae gyda ni'r cyferbyn, yr opposite yn Saesneg. O. A wedyn y llall wedyn bydd yr agos neu'r adjacent yn Saesneg, a bydd hwnna'n cael ei libelu fel A. So mae hy, o a A gyda ni ar gyfer libelu tro yma, a mae'n bwysig pwy yw o a pwy yw A, ac yn amlwg pwy yw'r hy. Na'r tri llythyren. A wedyn mae gyda ni'r ongl. Be sydd gyda ni, ni'n defnyddio'r theta. So mae fe rhyw fath o symbol fel A ar gyfer dynodi ongl, sef beth ni'n dynodi fan hyn. A yr fformulau sydd gyda ni yw sin o theta yn hafal i'r cyferbyn dros yr hypotenuse, neu'r opposite dros hypotenuse. Cos o'r ongl theta yw'r agos neu'r adjacent dros yr hypotenuse. Tan o theta yw'r cyferbyn i'r opposite dros yr agos dros yr adjacent. Okay? So mae gen i tair ffordd neu tair peth i gofio fan hyn, i ddiffinio fel ni'n mynd i weithio hwn mas. Y ffordd chi siŵr o fod wedi gweld yn barod o ran sut i wneud hyn yw'r Siapiau. So mae'r S yn sefyll am sin, yr O yn sefyll am opposite, Hy yn sefyll am hypotenuse. Eto mae'r C yw'r cos, A yw'r adjacent neu'r agos yn Gymraeg, Hy yw'r hypotenuse, tan yw'r T, O yw'r opposite, A yw'r adjacent neu'r agos. Okay? So byddai'n defnyddio O ac A, Hy, O ac A i ddynodi rheina. Rhain yw'r fformulau. Okay? Chi wedi gweld nhw'n barod yn Saesneg, yn Gymraeg. Byddai'n defnyddio'r un ar y top, sef yn defnyddio Siapiau i ddynodi a helpu ni. Sylwch hefyd, mae'r un yn y canol sydd wastad ar top y ffracsiwn. So, O sy'n canol, O sy'n ar y top, A sy'n canol K, A sy'n ar y top, O sydd ar y top, felly O sydd yn canol fed. Okay? So, mae hwnna'n rhyw cliw i chi hefyd. Felly, dyma ni. Fi'n mynd i wneud cwestiwn A dych chi ar gyfer hon. A byddwch chi'n gallu gwneud i gweddill. Okay? So, beth sy'n gyntaf yn bwysig yw libelu. Fi'n mynd i wneud cwestiwn A, felly libelu. Hypotenuse, wastod gyferbyn yr ongl sgwar, felly hwnna'r Hy. Opposite, wastod opposite ongl yn trafod. Yr ongl yn trafod yw hwnna, yr ochr exyn, A wedyn yw'r llall, so A yw'r gwylod. Beth fi'n mynd i nesaf yw ysgrifennu lawr y ffordd o gofio, sef Siapiau.
Nawr, ni'n mynd i edrych ar pwy rai sydd gen ni, neu beth sydd angen i mi drafod. Nawr, beth sydd gyda fi? Mae gyda fi'r hyn fel y saith, a mae hefyd gyda fi'r o, sef yr x. Felly, beth fi'n mynd i wneud? Beth sydd gyda fi? A fyna. Ddim gyda rhan o beth fi'n yr a sy'r goll. Felly, pwy bynnag un sy'n dynodi bod doi beth dy fi yw'r un i fi'n defnyddio. So, sin i fi'n defnyddio tro achos taw doi rein wedi cael ei croesi off sef y doi sydd gyda fi. Felly'r fformula oedd sin o theta yw o dros hy. So, chi'n cofio nhw'r fformulau? Sin o theta o dros hy. Yna am newid yw'r peth cam nesaf. Felly mae sin o 32 gradd yn hafal i o, sef beth yw o yw x, dros hy, sef y saith. Okay. So, eto, labelu, nodi lawr so catoa, croesi bant y wybodaeth sydd gyda fi, dewis un, ysgrifennu'r fformula, am newid rhifau o'r cwestiwn mewn i'r fformula, mae'r x sydd ar goll, so x sydd fi moyn darganfod. Cam hyn, nawr fi moyn darganfod x, felly mae eisiau fi roi x ar ben ei hunan, sy'n golygu symud popeth arall oddi wrth x. Mae'r saith hyn yn rhannu, so mae x rhannu saith gyda fi'r ochr hyn. Cofiwch rheolau newid ochr, newid arwydd, so fi'n symud y rhannu saith draw i gyda'r gweddill, so bydd sin o 32. Mae hwn yn golygu rhannu, mae'n symud draw, aildrefnu, symud draw i lluosi gyda saith yn hafal i x. Edrychwch beth fi'n gwneud, fi droi cromfachau rownd y 32, achos mae'r ambell i gyfrifiannell, mae'n dechrau cromfach chi, felly sicrhewch bod chi'n cael cromfach cyn bod chi'n rhoi'r lluosi saith. A wedyn beth mae'n gael chi ar ôl, dwi ddim yn gweithio fi am unrhyw beth un neu doi leidegol, felly nawr efo un lledegol 3.7. So gweithio hwnna mas gyda cyfrifiannau sin o 32, lluosi saith, a mae 3.7 eto centimetr, na beth sy'n y cwestiwn, yn hafal i x, neu falle bod rhai o chi'n fwy cyfarwydd a rhoi'r ateb yn y ffordd hyn. Okay. So'r camau, labelu, nodi lawr, croesi bant beth sydd gyda fi, dewis yr un cywir, ysgrifennu'r fformula, am newid rhifau mewn, aildrefnu, gweithio mas gyda cyfriannell, nodi'r ateb. Dyna un fath. Arfer 2. Hwn yn edrych ar math falle arall sydd gyda ni. Eto fi'n gwneud yr un fath o beth tro hyn na fi cwestiwn B. Cael bach o amrywiaeth. Labelu. Hy, hypotenuse. O opposite yr ongl, a yw'r llall. Ysgrifennu lawr. So, ca do. Beth sy'n bwysig i nodi fan hyn hefyd, mae doi ochr yn rhan o fe a un ongl. Okay? Dyna beth sy'n nodi taw trig wedyn Pythagoras. Right, beth sy'n gyda fi? Mae hwn dy fi. Mae hwn dy fi, a wedyn mae'r ongl dy fi, so does dim o dy fi, ond beth fi'n mynd i wneud nawr yw croesi bant. So mae hy dy fi, hy fyna, a hy fyna. A dy fi, croesi a, croesi a. Felly, tro hyn, fi wedi croesi doi bant fan hyn, y ca, sef cos. So cos fi wedi dewis, ysgrifennu fe, cos y theta, cofiwch, heb edrych nôl, beth bynnag oedd yn y canol sy'n ar top y ffracsiwn, a dros hy. Cam nesaf am newid. So'r ongl yw 15 gradd, a yw 7, hy yw x. Tro hyn, aildrefnu. Beth oedd gyda ni gyda oedd yn i'n symud pethau lan i liosi. Chi'n ystyried nawr mae'r x chi'n moyn darganfod, mae x ar y gwylod.
Felly, beth sy'n digwydd fan hyn, i ni'n mynd i wneud rhyw fath o swap. Mae'r x yn mynd i mynd lan, a mae'r cos 15 yn mynd i ddod lawr i fod o dan y ffracsiwn. So beth bydd yn gadael chi yw x yn hafal i 7, 7 yn aros ar y top, dros cos 15 fel la. So beth bydd yn gwneud yw swap. Mae'r cos 15 yn dod lawr, mae'r x wedi mynd lan. Chi'n gweithio hwnna mas da cyfrifiannell. Eto, os yw'ch cyfrifiannell chi'n dechrau cromfach, chofiwch cael ar erbyn 15, a mae hwnna'n gweithio mas i fod yn 7.2, a fi'n edrych ar unedau centimetr. Eto, chi'n gallu gwylio fe, achos bod x oedd y hypotenuse, os chi'n cofio, ydy yn fwy na 7, wel, ydy dim ond just, ond mae fe'n fwy, felly fi'n hapus da'r ateb yna. So fi'n bach wahanol fyna. Gyda'r un diwetha, ymarfer 1, o'n i'n edrych ar symud aildrefnu cael lliosi. Trwy hyn, ni'n neud swap, x yn mynd lan, cos yn dod lawr. Eto, yr un trefn, labelu, nodi, penderfynu pa un fi'n dewis, trwy marcio off, ysgrifennu'r fformula, aildrefnu, am newid, rhoi rhifau mewn yn lle llythrennau, aildrefnu i darganfod yr un coll, gweithio mas yr ateb. A wedyn mae ymarfer, so gallwch chi gario ymlaen ymarfer 2. Wedyn mynd i ymarfer 3. Ymarfer 3 bach yn wahanol to. Tro hyn nawr ni moyn darganfod, ni'n canolbwyntio ar darganfod yr ongl. Mae pobl i ddechrau off yn mynd i fod o'r un peth. So cam cyntaf os chi'n cofio, pwynt fi'n mynd i wneud cwestiwn. Helo, Mr Jones, da ni wedi colli'r signal gynnwch chi, dwi'n meddwl. Da chi'n dal yna? Ydw. O, na ni, da chi'n ôl wan. Y Wi-Fi oedd, mae'n siŵr da. Ie, oce. O, diolch. Hy, o ac a wedi labelu, hypotenuse, o opposite yr ongl, a yw'r llall, adjacent, neu'r agos. Ysgrifennu lawr. So, gatoa. Dewis, o beth sydd gyda fi, hy gyda fi, mae'r a dy fi. Croesi bant, hy, a mae'r a dy fi. Felly cos unwaith eto, chos cos yw'r 2 yr un. Ysgrifennu'r fformula. Beth sy'n y canol yw a, felly a dros hy. A dyw'r fformula ddim yn newid, Mae'r fformula os na'r un peth, sef yr air o'n i'n trafod ar y dechrau. Beth sy'n wahanol fan hyn nawr, fi'n mynd i am newid, so roi'r rhifau mewn, ond mae'r theta yw beth sy'n ar goll dy fi. A dy fi, sef 5.2 dros 7.3. Dyma lle mae fe'n newid. Fi moyn darganfod, mae gyda fi 2 rhif yr ochr un ar ben ei gilydd fel ffracsiwn. Mae'n rhaid chi wasgu y bwtwm shift ar eich cyfrifiannell cyn gwasgu cos nawr nesaf. Y rheswm gyda ni achos ni'n darganfod yr ongl, felly mae pethau newid. Felly bydd theta yn hafal i cos, a beth bydd yn dod lan, unwaith chi'n gwasgu shift cyn y cos, bydd yn dod i cos -1, neu cos i pŵer -1. A wedyn yn y cromfach chi'n rhoi 5.2 dros 7.3. So bydd hwnna ddim yn newid, jyst yr hwn sy'n bit gwahanol achos ni'n darganfod yr ongl, felly ni'n goffo wneud rhywbeth bach yn wahanol. Unwaith chi'n neud na ar eich cyfrifiannell, na fi roi hwn i'r rhif cyfan agosa, felly 45 gradd. Felly bach yn wahanol o fan hyn i lawr o ran beth chi'n gorfod wneud, ond mae gyda chi enghreifftiau i dreial fyna. Arfer 4 yn gymysg. So na fi adel i chi bwrw ymlaen ar reina. Mae'r trefn yr un peth o ran labelu, ysgrifennu, dewis pa un, croesi bant, ysgrifennu'r fformula lawr, am newid, ond cofiwch wedyn mae gyda chi 3 fath o beth gwahanol, sef hwn, ble mae'r rhif yn flaen i lliosi, hwn lle mae'r x neu'r rhif ar y gwylod yn swapio, neu mae eisiau ni fynd o'r ongl, sef shift, Nawr, amrywiaeth ydych chi'n mynd hwnna.
Nesaf, rhywbeth gwahanol to, siapau cyflun. Beth sy'n bwysig dy siapau cyflun yw'r ffactor graddfa. Mae hwnna'n un peth. A hefyd, beth ni'n edrych ar yw'r un siap, ond mae'r beth mae hwnna'n golygu yw bod ni rhyw cyswllt rhwng y siap hyn a'r siap yna, sy'n defnyddio'r ffactor graddfa. Felly, y peth cyntaf byddwn ni'n neud, neu os chi'n gallu ffindio, yw darganfod y ffactor graddfa. Nawr mae hwn yn gweithio ni bod y ffactor graddfa'n 2. Dwywaith, bydde fe yn 2 os bydd yn enghraifft. Fi'n mynd i darganfod, o'r enghraifft sydd fi fan hyn, fi moyn darganfod, so mae'r siap, wedi gweld bod y siap yr un peth, mae'n gweud bod nhw'n cyflun, fi moyn darganfod y ffactor graddfa. Felly, ffactor graddfa yn gyntaf. A'r ffordd i darganfod hwnna, mae'n chi edrych ar 2 ochrau sy'n gyfateb i'w gilydd. So mae'r ochr na a'r ochr na yn gyfateb i'w gilydd. A beth chi moyn wneud yw wneud 6 rhannu 2. Achos 6 yw hwnna, rhannu gyda'r un bach, mae hwnna'n rhoi 3 i chi. Felly'r ffactor graddfa yw 3. Beth mae hwnna'n golygu? I symud o fan hyn i fyna, ni'n goffod lluosi dy 3. Mae fe tair gwaith yn fwy. Ond mae fe hefyd yn wir, os fi'n mynd o fan hyn, nôl i fyna, i fi'n rhannu dy 3. So dy ddim bob tro'n golygu lluosi, mae lluosi yn mynd i wneud y rhif yn fwy, neu lluosi dy 3 yn mynd i wneud y rhif yn fwy, mae rhannu dy 3 yn mynd i wneud y rhif yn llai. Felly, os mae'n darganfod, mae eisiau darganfod x fan hyn a y. So mae x yw'r ochr sy'n cyfateb i hwn, sef yr 1.5. Be fi moyn wneud? So felly, mwyn darganfod x, mae 1.5 dy fi, a fi moyn wneud yn fwy, felly fi'n lluosi dy 3. Bydd hwnna'n rhoi ateb o 4.5 cm fel ochr x. A gyfer yr ail un, ar gyfer darganfod y, hwn yw'r ochr y, ond mae'n gyfateb i'r ochr hyn. Ond cofiwch, dwi ddim bob tro'n golygu lluosi, tro hyn y, 9 yw ochr hyn, fi mo'n wneud e'n llai i ddarganfod beth yw y, felly fi'n rhannu dy 3, a'r ateb yw 3 cm. So mae'r ffactor graddfa'n holl bwysig ar gyfer darganfod beth i ni moyn gweithio mas. Ymarfer fan hyn i chi. Jyst i weithio mas y ffactor graddfa'n ymarfer 1, ymarfer 2 wedyn chi moyn gweithio mas fel sydd wedi cael ei wneud yn enghraifft. So fel yr cwestiwn A sydd gyda fi, ystyried pwy ochr, wel hwn, mae'r ochr hyn yn gyfateb i'r ochr hyn. Felly, na'r ddoi chi'n defnyddio darganfod y ffactor graddfa. Mae'r ochr hyn a'r ochr hyn yn gyfateb i'r gilydd, felly hwnna sy'n mynd i darganfod beth yw'r ffactor graddfa. Cyflun neu beidio. Felly, beth gallu wneud fan hyn, darganfod os yw siap yn cyflun neu beidio. Y ffordd i chi'n mynd ati, fel sydd yn enghreifftiau yma, yw chi'n gorfod edrych ar pob ochr, felly mae'r 30 ar 15 yn gyfateb i'w gilydd. Os chi'n rhannu rheina, chi'n cael 2. Mae'r 16 rhannu 8 hefyd yn rhoi 2, a mae'r 28 rhannu 14 hefyd yn rhoi 2. Mae rhaid bod pob un o'r rhain yn rhoi'r un ffactor graddfa mwyn penderfynu os yw yn cyflun neu beidio. Ac yn yr enghraifft hyn, mae pob un yn ffactor graddfa 2, felly mae'r triongl yn cyflun. Yn enghraifft B, mae'r 16 ar 8, 16 rhannu 8 yn rhoi 2. Ond mae 22 rhannu 10 ddim yn 2, felly nid yw'r siap yma'n cyflun achos mae'r ffactor graddfa'n wahanol ar gyfer yr ochrau. Mae rhaid bod nhw'n gyson a mae rhaid bod nhw'r un peth ar gyfer pob ochr. A wedyn mae 'da chi 2 enghraifft i drial yn yr achos yna. Nawr ni'n cael cwestiwn at y gau. So fi ond yn mynd i wneud ambell un. Na fi hon. So siap y cyflun yw hon, fel fi'n gwybod, wel fi'n gallu gwybod 2 siap dy fi. Felly, darganfod y, beth sy'n bwysig fan hyn, yr ochrau. Pwy ochr? Na'r gwybodus sydd ar gyfer y 2 triongl. Felly'n gyntaf oll, darganfod y ffactor graddfa. 11.2 rhannu gyda 8. Hwna'n rhoi 1.4. Felly 1.4 yw'r ffactor graddfa. Hwna'n golygu o'r lleiaf i'r fwyaf fi'n lluosi'r 1.4,
a'i mynd nôl i fi'n mynd i rannu 1.4. Felly, er mwyn darganfod y, i fi'n edrych ar pera pwynt 5, fi'n mynd yn fwy, so pera pwynt 5 lliosi 1.4 yn rhoi 6.3. Felly 6.3 byddai'r ateb hwnna. Z, i fi'n gweithio ffordd arall, i fi'n mynd nôl. Ond mae gyda fi'r 8.4 hyn, felly mynd nôl iddo fe, 8.4 rhannu 1.4, achos fi'n neud yn llai, so rhannu fi'n neud, yr ateb yw 6. Felly mae Z yn 6 centimetr. Cwestiwn arall sydd gyda chi i weithio trwyddi yw hwnna. Cwestiwn nesaf yw hwnna. Gallwch chi drio rein yn eich amser eich hunan. Cwestiwn yma. Fi'n mynd i wneud hwn gyda chi. Felly, beth ni'n edrych ar tro hyn? Wel, fi'n edrych ar triongl ongl sgwar, felly fe gallu fod yn Pythagoras neu trig. Beth arall allai darnodi, mae fe'n ymwneud ar tair ochr. Felly, achos bod e'n tair ochr, mae fe'n ymwneud ar tair ochr, allai weithio chi taw Pythagoras yw wrth hwnna. Felly, labelu, mae hy dy fi a b. Os chi'n cofio, does dim ond pwy ffordd yw a b gyda Pythagoras. Hy fi moyn darganfod. Felly plus yw tro hyn, achos fi moyn darganfod rydyn hiraf. Am newid, so tro hyn x yw'r llythyr yn goll, a yw 5.9, a b yw 12.3. Cofiwch maen nhw wedi sgwario. Gweithio rhaid mas i fi'n cael 34.81. Adio 151.29, defnyddiwch cyfrifiannell. Gweithio rheina mas wrth adio 186.1. Cofiwch cam ola, ailystraddio. Mae'n dod yn 13.6. Beth yw'r unedau? Fi'n edrych ar centimetr. Dwi ddim yn gweud nifer yn lleoddegol, felly na roi fe un lleoddegol. Ydy yn ei synwyr, 13.6, mae'r fe'n hypotenuse, sef fod yr un hiraf. Mae fe'n fwy yn 12.3, mae'n fwy yn 5.9, fi'n hapus ar ateb yna. Cwestiwn arall. Triongl ongl sgwar, tair ochr yn rhan ohono fe. Labelwch hy a b. Tro hyn nawr, cofiwch mae fe'n mynd i, so tair ochr sy'n involved o Pythagoras. A felly, ni'n edrych ar bydd yr fformula newid ychydig tro hyn. Felly a o beth fi'n moyn darganfod, felly hy wedi sgwario, tynnu b wedi sgwario. Gan mae'r hypotenuse sydd gyda fi. Allwch chi bennu hwnna. Yn eich amser eich hunan, dylech chi gael bod x yn gweithio mas i fod yn 3.8 centimetr ar y diwedd, un lledegol. Cwestiwn arall, i chi ystyried, lle cliw bach fan hyn, i chi ond yn ystyried y triongl A, C, D. Os yw'n neud bach o wahaniaeth i chi, allwch chi wneud diagram bach, dwi'n meddwl ddim i raddfa, ond fel un mae'r ongl sgwar, mae hwn yn 75, mae hwn yn 140, felly beth chi moyn ffindio yw'r ochr A, C, N. Yn wneud tair ochr felly Theorem Pythagoras. Os chi'n wneud hwnna'n iawn, dyna beth dylech chi gael fel eich ateb terfynol un lledegol yna chi wedi wneud e. Cwestiwn arall yn wneud Theorem Pythagoras, na fi adael hwnna'n hollol lan i chi. Cliw fach, hwn i ddarganfod
gyda'r triongl ac yna ewch mlaen i ddod y triongl gwylod eto'n defnyddio. Nathon ni golli chi am chdi bach eto, Mr Jones. O, sori, ymddeiriadau. Mae'r Wi-Fi ddim yn gred. OK, chi dal gyda fi? Dan ni'n glach chi wan. Ie. Cwestiwn bach arall, chi ystyried. Eto yn y fiadol, mae'n gofyn i chi gyfrifo cylchedd, beth sy'n bwysig bod croeslin y sgwâr yn hafal i ddiametr y cylch. Felly mae hwnna yn hafal i ddiametr hwnna. So byddai'n chyfeithio hwnna, beth sy'n bwysig oedd yn sgwâr, felly mae'r ochr hyn hefyd yn 4.2 cm. Cwestiwn arall. Nawr, mae bach o cliw fan hyn. Mae 2 ochr dy fi a mae'r ongl dy fi. Felly fi nawr yn gwybod taw achos bod 2 ochr a 1 ongl, fi nawr yn gallu weithio chi taw trig yw neu trigonometreg. Beth yn goffi digwydd fan hyn? Labeli. Yr un hypotenuse. O gyferbyn yr ongl. Felly A yw hwn ar ôl. Ysgrifennu'n was. So, ca toa. Beth sydd gyda fi? Mae'r O dy fi, sef yr X, a mae'r H dy fi. Croes i bant beth sydd gyda fi, felly mae H dy fi, a mae'r O dy fi. Sy'n gadw fi nawr gyda sin, achos mae 2 yr un wedi cael ei torri off. Fformula oedd sin y theta yw O dros H. Cofiwch canol O sydd ar y top. Am newid, rhoi rhif e mewn. Sin o 35 yw O, sef X, dros 14.3. Ail drefnu, felly mae'r X ar y top sy'n iawn, symud 14.3 lan. Weithio hwnna mas, a mae X yn dod mas i fod yn 8.2 cm. A di hwnna'n ei synwyr, nôl y cwestiwn, hypotenuse yn 14.3, so felly mae rhai bod yn llai 14.3, 8.2 yn llai, hapus da hwnna. A'r un olaf fi'n mynd i wneud i chi heddi yw hon. Eto, 2 ochrau ar un rongl. Felly hwnna sy'n gweithio fi mai trig yw e, a dim Pythagoras. Labeli, hwn yw'r hypotenuse, O opposite yr ongl, A fyna. So, ca toa. Beth sydd gyda fi? 2 beth. Yr A sef yr 8.7 a'r O sef yr 14.6. Croes i bant. Mae'r O dy fi. Mae'r A dy fi. Tan dro hyn. Tan o theta yw O dros A, achos O sy'n y canol, cofiwch O sy'n ar y top. Felly tan o Y, achos Y'r ongl, yw 14.6 dros 8.7. Hwn yw'r un nawr, cofiwch, mae 2 rif dy fi fan hyn fel ffracsiwn, hwn yw'r un ble mae'n rhaid gofio shift. Felly, beth yn ddigwydd tro hyn yw bydd ni y yw tan i minus 1. Fan hyn chi'n gwasgu shift cyn y tan. 4.6 dros 8.7. A bydd y yn gweithio mas i fod 59 gradd. Mae fwy o cwestiynau i gael yma. Okay. Bydd y PowerPoint ar gael i chi ar y wefan. Diolch i chi am wrando. Diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto, Mr Jones. Does am un cwestiwn wedi dod i fewn.
Wythnos nesaf fydda i'n rhoi gwers ar cyfartaleddau ac graff amlder cronus. Dyna ni. Diolch i pawb am wrando. Mi welwn i chi wythnos nesaf.